Adingke ang hainarokni bagwi tini story katal tubi phai tongphio ang story no norokno sawi khanamrwnai tini ni story hingke asuk dugya haino kisisa short story no hwnoi mano hingke nirok story no paithak jora khanamai tongdi niya bai Kiranjoy ni malaima school life ni simi sengmani ei borok khorok ni college o sogilai bo kaisa jagao no admission wnglaio phia ageo borok school o tonglai furu rogo kebo nuglai phano kokrok salaiya phia jefro borok college o sogilaio afro keno sense wngoi tanglaikha selabo kaisa motivational speaker hai wngoi tango bo bini career rok no twiwi buino bo sabo tei bwrui bini kokrok khanamna bagwi bini gandao tango tei bo selani kok samarok no asuk kheno sajago abo hai kheno borok khorok ni tuluk dol wngoi tanglaikha sela bwrui no kisa sajakma hai wngoi tango bini tongmung samung rok asuk kheno kaham bui ka hai philik phalak rok niya normal ke simple ke tongo obo hai ke bo bwrui no nukma bagwi kisa sajagwi rok tongo tei bwrui bo bini kok samarok no asuk kheno sajago salsa ke borok khorok ni no jani jar bwkhani musukma tongma rok no jono waisa salaio afro bwrui bwkha bisingo ke wansogo bo bini career rok no twiwi asuk kheno serious wngna tei bo jefro phano aborok no twiwi mangno bini thani o srap phano jora manyana bwrui bwkha bisingo ke abo hai ke wansogo amoni hinke bo bini life go abo hai borok no manna musungjago tei bo selano sajagwi no tongo phia bo selano sawi manya bini khao lasima kirima phaija tei borok khorok ni obo hai kheno tonglaite khorok sabai tei khorok sani bwkhao hamjakma wngoi tanglaikha borok khorok ni jani jari mangno twiwi asuk kheno saktharlaijak tei oboni loge o borok khorok ni hamjakma bo asuk kheno kwrak wngoi tango tela bwkha bisingo ke hai hwnoi wansogo Saniya&Je bini langma o bono loge rwnai tei bini bagwi kha tongthokma tubunai tei bwrui bo selano hai hwnoi no wansogo bose ani langma o ani uklogo tongoi ano phan rwnai tei je Thwiyasak ani gandao tongnai salsa ke borok khorok ni kwcharo hakchal hai wngoi tanglaikha tamoni hinkhe selabo bwrui bo jani jar wansokma imangno muktang khlaina bagwi asuk ke saktharlaijak obo hai kheno borok khorok ni manlaiya jani jat samungo no busy wngma bagwi bwrui bo selano time rwui manliya tei selabo bwrui no time rwui manliya sela bini samungo saktharwi asuk kheno kosto khaina nangkha tei bwrui bo bini emotion no control ma khaikha phia khorok ni no borok ni hamjakma halok no bo subaina rwlailiya tei obo hai kheno borok khorok ni no successful wnglaikha salsa ke borok khorok ni kaisa park ro free ke malailaio tei jono waisa bwkhani kogrok khulogwi salaikha afro sela bwrui no kokribo je Thwiyasak Kwnwikhe Tonglaina Bagwi hinkeno bwrui bo bono hamjagwi tongma bagwi go sewi no rwkha haike obo hai kheno borok khorok ni hamjakma bo success wngkha tei borok ni khao wajak imang tongma bo success wngkha hinkhe asukjra no tini ni story rogo story no khanawi bo bahai wngjakha comment khaiwi sanani tapogdi tei jara channel o katal wngwi tongkha hinkhe please subscribe khaidi tei bonorokni subaso manui bwskang next time o video tubui manna tei hinkhe hambai asukjra no video no paithak jora naima bagwi ang bwskang next time o tei kaisa story tui phai tongphio tei norok abono bo khanamna bagwi ready tongdi o story hinkhe puilani side tei kisa juda wngnai।